bwa mbere hoho murabanza guhoza imiryango yaburiye abantu muri iyo myuzurira y'imvura. Hama ikindi naco nuko tumaze twumva yuko mu Gatumba hariho imvura imaze imisi hitana abantu n'ibintu, aho hamaze imisi hari abantu bamaze imisi badafise aho babikika umusaya, ugasanga hari n'abantu usanga badafise aho bashobora kurara canke bashobora kuba bashobora gushira ivyabo. Birabaje kubona yuko bwa mbere hoho mu Gatumba si bwa mbere imvura ikoze amabi nk'ayo, aho kenshi ibintu vyama vyisubiriza mu myaka itandukanye, aho ugasanga leta ntiriko irafata ingingo zibereye kugira ngo ishobore gukingira abo banyagihugu. Umuntu yosaba yuko rero bwa mbere hoho hobaho kwitabwaho abantu uyu munsi bari mu bibazo bitandukanye kubera iyo mvura. Turazi yuko ibiza vyama vyabaye, ariko hakenewe ingingo zidasanzwe, naho hariho umugwi usanzwe ujejwe gukurikirana ku munsi ku munsi ibijanye n'ibiza mu gihugu, vyaba ibiza bijanye n'imvura canke bivanye mu bindi bintu vyose bisanzwe bishikira igihugu cacu. Rero leta yokwitaho cane gose abo bantu, cane cane ikabaronderera ahantu handi bashobora kuba biramvye, aho kwama misi yose bamana intekera ku mutwe, ariko bakarondera aho bashobora kubashira kugira ngo bashobora kubaho, bashobora gutunganirwa nk'abandi Barundi. Turazi yuko nk'ubu hariho abanyeshuri bamaze iminsi myinshi batiga, hariho abantu basanzwe barangura imirimo yindi batayirangura uyu munsi. Rero icihutirwa nuko uyu munsi leta bwa mbere ho yobanza ikabitaho, hanyuma kandi irashondera inyishu iramvye, aho kwama misi yose buri mwaka hama bariko barahabaho ingaruka mbi, kandi leta isanzwe izi yuko ari ahantu hasanzwe hashikwa kenshi n'ibiza, cane cane iyo imvura yabaye nyinshi. Kenshi uko umuntu yosaba abasanzwe bafasha Uburundi yuko bofasha kugira ngo abo bantu bari mu kangaratete bashobore kuronka aho babika umusaya mino minsi, nabo tutazi yuko imvura igiye kugabanuka. Turazi yuko kandi imvura yamagira ingaruka mbi nyinshi, cane cane ugasanga abana indwara baciye bagwara n'abantu bakuru zabukuru. Kandi rero hakwiye ko hoba inguvu zidasanzwe, haba leta y'Uburundi, haba ku bafasha Uburundi, eka cane cane n'uwo mugwi usanzwe arico kintu ujejwe mu bintu vyabo.